Hi everyone, I'm Max Naga, Common Public Platform. Aji bi apni khan la samne te ahi ase aru ami la channel te kiman jon ahi kena moi la video sai ase sob ke aru moi salam janai di ase. First of all, moi apni khan logote etu kobole mon ase, Chief Minister Health Insurance Scheme. Etu bosti bosti te ahi kena ase. Public leaders khan aru bosti te kiman jon ase, etu kuribole napahoribi. Etu bishi important ase. Etu kuribole napahoribi koi kena aru etu ekbar apni khan logote bi awareness nishina janai di ase. Etu bishi important ase de he. Aru bishi manu nakuri kena ase. Ayushman card hoibi, etu this year hi notun launch kurise de, aru extend kuribo pare hoile bi, etia tak tohle tu, ite form de, ite thaka tohle tu, deadline tohle tu, date 5 September tak te ase. Enika aru 15 deadline enika di kena ase, hoile bi extend kuribo pare na. Etu para hi, etu important ase de, etu important ase, bishi important ase etu he. Bosti bosti te khobor jani sa pare na. 15 August te this year te notun launch hoise na. Free health insurance scheme na, Chief Minister Health Insurance Scheme koi thaka tohle tu kuri lobi na. Aru bishi manu moi la video rukhi ase, Max Naga ki hoise, gao bia hoi thaka tu iman video dia nai koi ase. Hoi, moi ghor para hi kiba kuri ase. Aru health tu bishi recovery tu hua nai. Aru Sunday te apni khan ke short video ani dibo koi kena moi la health tu kinika hoise, etu olop apni khan ke bi dekhai dibole. Aru moi tu etia bi enika hi ase, recover tu hua nai, aru bishi complicated hoi ase moi la health tu, olop problem tu hoi ase. Hoile bi iman bhal bi hua nai, iman biya tu hua nai. Aru jaldi ahibole ase, team member khan bi bishi rukhi ase. Max Naga tu ketia bhal hoi kena ahibo koina rukhi ase. Hai, etu moi laga video loi kena, ghor te treatment laga video loi kena, kile platform te ani ase nokobi morom para. Hoile bi ki hoise koi kena bishi manu rukhi thaka para, phone kura para na, aru text kura para moi sob manu para, "Are, apni gao bia thaka tu kineka ase, ki hoise?" koa para moi short video ani di ase. Moi etia tak tu bhale ase, full pura puri complete recover hua nai, aru still the treatment is going on. Aru Guwahati jabo pare, let's see, na Shillong jabo, etu bi olop sabo. To moi la health, moi kenika treatment loise, etu bi olop sai dibi de. Till the end, video tu skip na kuri kena sai dibi. Bye. Etia tohle tu ghor para hi kuri ase. Olop ghor para build kuri kena jabo. Apni khan para moi la health karne bishi care kuri dia nisina moi bi koshish kuri ase na manu khan. Aru etia tohle tu release kuri kena ahise. Aru alag moi laga dusra ki ki bemar ase, aru alag hospital te bi jai kena aru moi alag treatment bi lobole ase. Hoile bi, etia bi bhale ase. Aru ghor te ahi fit kuri kena, ghor te bohi kena kuri lobo koi kena, olop gao mangso bhal thaki bole, kurta na, saguli kutta khan mari kena bi khabo lage. Etu para hi ghor te ahi kena hi etu khan kuribo pari ase. Aru apni khan moi ke bishi caring kura para, moi ke health tu koa para hi, kot ase, ki hoise koa para hi, olop tu apni khan ke bi dekhai dibo koi kena. Etia tu ghor te bohi ase. Etu bi complain kuribi, Naga manu khan kunba toh moi ke ajikali etu national flag laga background chole laptop te koi kena etu bi complain kuri ase, especially Sumi brother khan toh etu moi la etu na, etu khan sob complain kuri ase toh. Tai tu kun ase, kile etu cholai ase koi kena na. Maybe, khali laptop te nohoi, yate bi ase, etu bi complain kuribi, eku nohoi de. Ki hosa ase, ki hosa nohoi kuri thakibo. Expose kuribo koise toh, hoile bi expose toh kura nai toh na, kuri dibo koa laga ase toh, be careful koa laga ase toh na, ki ki hoile bi hushiar para kurile eku nohoi toh na. Hoile bi apni khan aiya, moi kali porsu toh expose kuri dibo koa para bi ekdum iman bia paise ne ki ho, officers khan koa toh etu na. Eku nohoi, ahibi. Jam bi hoi ase etu. Platform la photo ase, na kuri. Contact kuribo paribo, purchase kuribo. Etu tu na, pan chokra chokri khan 90s te na, class 9, 10 time te 90s te khai dise tu van tu na, etu right, etia right lagai ase. Van aru dusra bi napai na. Be careful, bura buri hoa paise de. Attack kuribo ka tu na. Dawai khai thaka khan ka loha tina moi insan loha tina khai thaka khan na. Moi tu bishi, etia moi ke drug attack kunba tu koi ase, moi tu shadi hoi kena 20 years pa 30 years bi hobole hoise. Etu nasha hoise to, etu khan tu moi bi life change, national worker kuri kena ja paise, etu khan sob charise. National worker ekta hoi kena etu khan use kuribo naki na. Hoile bi apni khan tu next Naga tu drug addict ase, etu bi koi ase. Witness ani bi, jodi moi khai thakise, fix kuri thakise koile na, nijor bi khabole na, aru kot pra etu sunflower drugs khai thakibo na. Etu pra he, Naga man khan tu, etia etu moi ke troll, etu khan bi enka moi ke troll kuri ase. Kisim kisim ulai jai. Aru moi ke video khan banabo nadibole na, next Naga etu bon kuri dibo koi kena na. Bahar te treatment lobo jabole bi taat bhoi lagi jai ase. Moi expose kuri dibo pa pra na. Moi corrupted officers, retired officer hoile khundi khundi kena ulai dibo pa pra na. Ekdum etia toh etu ke tu bhurai dile bhal, etu bi bandhan tu attack kuri ase to. Etu khan chola bi national laga, national flag laga background chole ase koi kena. Etu bi complain kuri ase, expose kuri diye, bhal pra kuri diye ase aru na. Bhushan pai kena hi, ai underpant, T-shirt tak bi moi national flag pra bunai kena hi thakibole mon ase tu na. Aise Naga na, Naga national flag na. Hoile bi Sumi Brothers khan tu etu bi complain kuri ase tu na, group group te na. Apni group te ki lagai ase, tate bi moi la friends khan ase de, apni pra koi ase, likhi ase, number bi di ase tu, hoile bi ki kobo, sob Naga manu ase, dada bhai khan ase, naam reveal kuri na dibo na. Ki warning di ase, hoile bi moi kena, etu pra bahar te bi treatment lobo na para, bahar te jabole etu manu attack kuribole nisina na, feel hoi jai ase, moi ke attack kuribole na. Hodai guard loi kena chokra pasta satta loi kena berabo na pare. Etu pra hi moi bi jatu ghor te loi ase aru ami khan laga pharmacist Sukesh pra moi ke etia olop sai ase, moi ghor pra kuri ase. Naga manu wala health to hoile tu recover hoa pache de. Phone su na lai. He robor ke kon hina na issue lo ni. Na, nale ta phone laga judi. Ami man SP nai ku kiba nai hoile bi gap mu chele bi. Na, lo bi gap mu para nai. Lai. Issue lo lai, robor lo lai. Che. Na. ena Please ni. So. One, two, three. Etia para marile mukti bi ahi ase. Kani aro question Moikhan la kotha tu ekta bi nabulabo, moikhan he bhal bhal na. Moikhan ke janibo dibole la gana gai dise. Moi etu koi di ase, gana tu bhal hi halise tu koi na. Etu moi la, ami bhabi, etu tu mon patile ase, etu. Ekta bi lagai na. Thik para jai ase. Ami khan Nasra la to Naga channel te moi etu bi fake ase koi thakise na. Olive prai lagai kena ahise ho. Etia dakhai dibo na. Emergency pra show kuribole lagai ase koise ho. Alo to Naga channel te comment section te bhal pra sabi na. Moi ke troll kura na, dushman kura na. Iman tak bi koise ho. Show kuribole emergency pra loi kena upor te tate vein bi nai, enika koi ase ko. Iman dangor ase, iman dangor ase. Aru moi eni fake ase koa. Etu dawai dibo naki? Ase etu na. Aiya. Olop din age de. Moi etu video tu last te lagabo de. Moi ke troll kuri thaka khan. Moi etu lagai thaki bi fake ase koi thakise na. Etia tu dikhai dise apna khan ke. Oh, moi na, moi tu. 90s de fan la awaz pra olop noise dibo hoile bi 90s de 20 sal age de budmasi kam kura etia gom pai ase. Drug user tu thakise, etia tu 20 sal hoise o, shadi kuri kena bi. Drugs cholai kena vein nai hoise koi ase na. Ase to, ase na manu khan. Comment section te ase, aro to Naga channel te comment section te moi koi thaka khan sabi. Nathakile kot ase tu na. Aiya, please, Max Naga ke troll nakuribi, stop. Corrupted khan para moi ke troll kuri ase to. 90s te olop cholaise. Etu bi class 9, 10 te ho. Etu para olop biya hoi kena thakise. Te jaise tu na. Max Naga ke drugs attack kuri dise. Niche te bi vein pai ase o. Pai ase aro etu bishi din howa para remove kuri dise. Manu kunba toh koi ase ki etu bi fake, duplicate lagai kena bohi ase koi thakise na. Olive Hospital para lagai kena ahise toh, misa nakobo toh moi toh etu toh. Ghor te jaile dikdar hobo, van dikdar ase koi kena na hoilebi, hey, iman bhal para mari ase to. Kali rati para remove kurise. Etia mas mara nishina mari mari kena moi ke chuli khara kuri dia para. Tita tita wa. Moi la dangor suwali la bacha, ababa koibi. Utu age te thaka to, Hindi college te thaka to. Etu laga to marle na aru Hindi college te jai thaka laga etu baba to. Jane na Hindi college te jai thaka na. Etu laga baba ase to. Etu khali bole bole. Hi, once again. Video khata koribo koi kena aru lamba kurise, khata nishina lamba nishina. Kiman jon last tak sai dise, sob ke dhanyabad di ase aru bishi mon dukh ase. Common public platform moi Max Naga bi aru depression te ja nishina bi hoi ase. Please need a support and prayer, please.